បន្ទាប់មកទៀតអូនមិញហ្នឹងវារៀននៅណាវារៀនវគ្គច្រើនណាវគ្គជោគជ័យជោគជ័យហ្នឹងអញ្ចឹងបានវានិយាយថាម៉េចវានិយាយថាអ្នកដឹកនាំមួយណាដែលពូកែនិយាយឲ្យមានការគ្រប់គ្រងអាហ្នឹងខ្លួនឯងបាននៅក្នុងតំណែងយូរទៅទៀតវាបដូរជាមួយនឹងរូបមួយដែលឈើមកកណាត់ហ្នឹងឲ្យអ្នកដឹកនាំឈរហើយមកកណាត់ហ្នឹងវាដាក់ទៅក្នុងជ្រោះហើយប្រជាប្រដ្ឋមួយចំនួនឈរមកខាងដល់តំនឹងវាស្មើគ្នាអាអ្នកដឹកនាំនេះវាឈរនៅលើឈើនៅចុងជ្រោះហ្នឹងវាអត់ធ្លាក់ទេពីព្រោះវាមានប្រជាប្រដ្ឋឈរនៅចុងឈើមកខាងទៀតកាលណាប្រជាប្រដ្ឋហ្នឹងគាត់លែងគ្រប់គ្រងមានតែគាត់ដើរចេញពីឈើដើរមួយដើរពីរអាហ្នឹងវាបាស់ទៅហើយពឹងរៀនខាងជោគជ័យគេថានិយាយយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យប្រជាប្រដ្ឋគ្រប់គ្រងខ្លួនអាហ្នឹងឯងដែលខ្ញុំនិយាយថាគេធ្វើយ៉ាងម៉េចក៏ដោយឲ្យតែបានសេចក្តីស្រឡាញ់ពីប្រជាប្រដ្ឋពីព្រោះគេគិតថាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនមកគេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកសំដែងនឹងអភ័យរាជកុមារធម្មជាអភ័យរាជកុមារតថាគតស្គាល់ពាក្យណាពាក្យពិតពាក្យណាជាពាក្យមានប្រយោជន៍ទោះបីមិនត្រូវចិត្តអ្នកដទៃក៏ដោយតែដល់កាលតថាគតពូលហើយពីព្រោះវាជាធាតផ្ដល់សុខដល់អ្នកដទៃស្របតាមឧត្តមគតិរបស់តថាគតមនុស្សអស់អញបងប្អូនអស់អញប៉ុន្តែតថាគតក៏ស្គាល់ពាក្យណាជាពាក្យមិនពិតពាក្យមិនមានប្រយោជន៍ទោះបីជាត្រូវចិត្តអ្នកដទៃក៏ដោយតថាគតមិនពូលទេពីព្រោះវាជាធាតដល់ទុកដល់អ្នកដតីមិនស្របតាមឧត្តមគតិរបស់តថាគតទេនយោបាយស្រុកខ្មែរគេធ្វើអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យតែខាបសម្លេងគ្រប់គ្រងពីប្រជាប្រដ្ឋបានគេថានយោបាយធ្វើអញ្ចឹងហើយបើមិនរកការគ្រប់គ្រងយ៉ាងម៉េចយើងរកការគ្រប់គ្រងទៅតាមគំនិតទស្សនៈដែលយើងយល់ថាត្រឹមត្រូវឧទាហរណ៍យើងយល់ថាដើម្បីកសាងប្រទេសត្រូវវាយរាសឲ្យចូលរួមហេបើវាយអញអញមិនបោះឆ្នោតឲ្យប៉ុន្តែយើងយល់ថាផ្លូវនឹងត្រូវយើងរកការគ្រប់គ្រងគំនិតអភ័យរាជកុមារតថាគតស្គាល់ពាក្យណាពាក្យពិតពាក្យមានប្រយោជន៍មិនត្រូវចិត្តអ្នកដតីក៏ឲ្យតថាគតពោលហើយតដល់កាលតថាគតពោលហើយពីព្រោះវាជាធាតដល់សុខរបស់អ្នកដតីស្របតាមឧត្តមគតិរបស់តថាគតតែតថាគតស្គាល់ពាក្យណាមិនពិតមិនមានប្រយោជន៍តថាគតមិនពោលទេទោះបីជាពេញចិត្តអ្នកដតីក៏ដោយពីព្រោះវាជាធាតដល់ទុករបស់អ្នកដតីមិនស្របតាមឧត្តមគតិរបស់តថាគតទេអ្នកអាចធ្វើបែបនឹងបានលុះត្រាតែអ្នកមិនគិតប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនប៉ុន្តែទៅរៀនសាលាជោគជ័យនឹងគេបង្រៀនឲ្យគិតប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនអ្នកឈ្នះគេគឺអ្នកនៅលើកំពូលខ្ពស់ជាងគេបំផុតទៅរៀនមកសាលាមកសាលាមាន500អ្នក1000អ្នកសិតតែដណ្ដើមខ្ពស់ជាងគេអូវាខ្ពស់ជាងគេ1000អ្នកបានអីតែខ្ពស់ជាងគេ1000អ្នកវាឡើងខ្ពស់បាត់ហើយអញ្ចឹងបង្រៀនចុះបង្រៀនឡើងវាត្រូវមានអមនុស្សជាន់មនុស្សវាត្រូវមានអមនុស្សខ្ពស់ជាងមនុស្សបង្រៀនឲ្យជាន់គ្នាម៉ែឪអបកាជាន់ជាងគេពីណាគេគ្រូវានឹងមកកូនសិស្សរៀនទៅពេញថ្នាក់យូរយូរអាគ្រូនឹងមានឡានជិះទៅវាតែអញ្ចឹងហើយអាកូនសិស្សហ្នឹងមកលះហាមតាមភូមិតាមស្រុកលក់អាកសែតជោគជ័យខ្ញុំថាអូនណាបើអូនឯងទៅរៀនជោគជ័យអូនឯងមិនដើរលក់កសែតហ្នឹងទេលក់ម៉ានលក់ពី3រៀលចំណេញបាន5កាក់អូនឯងទៅរៀនជោគជ័យយូរហើយអូនឯងថាល្អអូនឯងពង្រៀនខ្លួនឯងឲ្យឈប់ដើរលក់កសែតសិនតើបើអូនឯងពង្រៀនខ្លួនឯងឲ្យឈប់ដើរលក់កសែតហ្នឹងបងសរសើរអូនឯងអូនឯងដើរលក់កសែតជោគជ័យអូនឯងក៏មើលខ្លួនឯងសិនតើរត់តែម៉ូតូថ្មីជិះបន្តិចក៏បានផងពង្រៀនវានេះពង្រៀនឲ្យមនុស្សខំគ្នាដណ្ដើមគ្នាឡើងខ្ពស់ជាងគ្នាដែលជោគជ័យពិតប្រាកដនោះគឺថាតតាណាខ្ពស់ជាងគេហើយបើកូនសិស្សទៅរៀនមួយវគ្គមួយវគ្គរាប់ពាន់ហើយទៅតតាមគ្នាជាន់គ្នាសង្គមវាមិនទៅជាស្អីហើយប៉ុន្តែវាត្រូវកលេសរបស់មនុស្សណាស់ពីព្រោះមនុស្សវាចង់ខ្ពស់ជាងគេអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានមានឃ្លាមួយគេនិយាយថាម៉េចទេបើពិភពលោកនេះបន់បានបន់បានមនុស្សគ្រប់គ្នានឹកក្នុងចិត្តថាអូយមិនដឹងសบายប៉ុណ្ណាទេបើបន់បានបន់បានមានផ្ទះមានឡានមានម៉ូតូស្រួលមងបន់បានបន់បានតែកំណត់បរិយាប្រាជ្ញវិញគេនិយាយថាម៉េចបើបនបានពិភពលោកនឹងអលាយយូរហើយពីព្រោះរស់នៅធម្មតាស្មើគេក៏អត់ព្រមផងមនុស្សណាបនឲ្យគេអលាយអានេះបនអនុអលាយអនុបនអនុអលាយពិភពលោកអលាយបាត់យូរហើយបើបនបានពិភពលោកអលាយបាត់យូរហើយពីព្រោះមនុស្សចង់តែលើគេប៉ុន្តែផ្លូវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវិញពេលដែលលោកពណ៌ត្រូវបរមត្ថសច្ចៈទីបំផុតលោកដឹងថាខ្លួននឹងគឺមានតែដីទឹកភ្លើងខ្យល់ទេពេលនោះណាលោកវៃបំបាក់វណ្ណៈឈួតលីលាននៅក្នុងសង្គមឥណ្ឌាដែលមនុស្សឈួតបានបង្កើតវណ្ណៈឡើងបង្កើតជាវណ្ណៈ4គេថាណែដីទឹកភ្លើងខ្យល់ដូចគ្នាមែនប៉ុន្តែវណ្ណៈព្រាមខ្ពស់វណ្ណៈស្ដេចវណ្ណៈអីចឹងទៅបន្តគ្នាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកប្រាប់ថាមនុស្សនាំគ្នាគិតអញ្ចឹងមនុស្សឈួតការបិទគ្រប់គ្នាសត្វដីទឹកភ្លើងខ្យល់តើអនាគតជាងអណាយើងគិតមើលសត្វដីទឹកភ្លើងខ្យល់ដូចគ្នាអេដីទឹកភ្លើងចោលមែនប៉ុន្តែកើតមកពីកូនស្ដាច់គេខ្ពស់ភ្លាមហ្មងតែមត្រូវហេតុអីបានដឹងថាមនុស្សគិតទៅដូចមិនត្រូវពួកអីកូនស្ដាច់ក៏ដីទឹកភ្លើងចោលកូនព្រាមក៏ដីទឹកភ្លើងចោលអញ្ចឹងមនុស្សថ្លៃថ្នូរខ្ពស់ជាងគ្នានៅត្រង់ណានៅត្រង់តម្លៃក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្សគឺថាគេធ្វើជាទីពឹងសម្រាប់ខ្លួនគេផង
nâng thua chỉ tì phong bị phục lô căn tại thông tư phong. Sông cung na mùi nốt dạp tại đây tắc lương cho nâng cao hết miền lại không nông sông cung nâng. Ngọp thua ôi mà nốt đầu tây tiết ta ri chầm ra hình. Ngọp hói đây tắc lương cho mùi nâng có ổ chà mấy an á thơ mà nó dôn mùi nâng máu vậy. Bánh tay sông cung không ai ổn chẳng thế. Kế bằng riêng ông nó chuẩn cả bà cái này an á chuẩn cả bà kì. Làm cái bố chiên kế kê dốc tới dầm phía chỉ vật dốc chây. Nhưng khơi nha ngọp sắc tầm mà nâng về như rộp lâu mà khơi phóng. Rộp lâu cái dầm nhạc chỉ vật luôn anh mà tầng khơi phóng. Hai cái do mà đã tha chỉ vật chuột chây. Ngọp bọc ổn anh bọc ổn. Có anh ta đam bày ruộng si bài ta bày bề xong. Vì cắt vì chắc cái này ta đam cái bàn mà gặp lúc cái tha chỉ vật về chuột chây. Nhưng tha chỉ vật nhạc về. Chỉ vật thấm thới si bài ta bị bày bề. Đây cha dưỡng xuống chân ngọp. Chẳng bán rương chân khá lạc. Cái thầy ú anh nó ổ chà nào hả? À sạch mùi nó ổ chà nào, con à sạch mùi nó có ổ chà đây. Việc cung phải mà phê chứ năm. Tầm mòm ta bán làng xoay riêng. Nhưng thằng ai am về nhau mà còn là đám bay xoay riêng. Hơi đám bay ruột xoắn ấy cùng về. Cung kê buôn đập mà phê chứ năm. Bà bạc về ta nếp bình khuôn. Anh mơ ta thả, anh xót xa ta. Am về xoắn nâng. Anh tha viêm về như vậy rộp lên khơi như thế. Châm nay bố dương vĩnh. Bà bất lúc xâm nay anh tha chỉ vất xâm khăn mà phất. Cứ bắt chạy buôn, còn ta nhắn chỉ vật ở rúa, rồi chạy do chỉ vật ta pra ca ấy. Bịp rúa ấy, thả lúc bó, bà ra mắt ta sạch chạy. Ti bằng phát thở, thả đây tắc lương chó, đây tắc lương chó. Không biết tâm lây ở vây tầng, ơ. Oh. Bạn ta, nơi bếp là đây tắc lương chó, mùi núp cung khi lãng. Bà nhá có lọ, chất có lọ. Vừa chỉ tí băng xâm rạp luôn ai hỏi, vừa chỉ tí băng xâm rạp nhận được tây bàn tiết. Bếp xâm rạp tư, bọn xó, chả là nặng nơi lưu bị mơ tới cứ quân nó thoát bên cái nông khuôn nó bảo kê mà slap đây cho nó đang tới mà nước phải chết như tới mơ vì nà kê ô chìa bọc quân bè đô mi cát nó lớp bị phụp lộp ni cứ tha xong ta mà ruống bà chạy buôn nhãn khoan ta đang bày ruống rồi cháu do chỉ bất tất thư ca ai tiết mà nụ đại ác vừa ca bạc nâng bán lúc ra tay mà nụ ớt rung cực nhọp nhòa nâng lô cà thò mà nụ ớt rung cực nhọp nhòa nâng lô cà thò tôi mà nước đàn anh kìm sao miên anh bà nước anh hơi mình nghe kích ruột tì cá nhọp nhọp cho vui nâng lô cà thoa tê hồi mình lúc máy về anh nâng uột ưa chưa chố hay tập bè mà chết mà uột ưa chưa chố tập bè khám ai dân chân cá mà vô mau rồi tầm lại em khứng đọc bàn mà vua đôi khổ chứ mà sko chứ đọc mà phê máu cho bạch tới mình tăng chu tắc xa lo mà chàn phỏng vì sko anh chân ná chân bàn dưỡng thử bằng riêng con khám ai cá mà khá lâm mỏng á bà tê môi khăn mà đai miên bố rõ sao thì bố dưỡng trong co sang và tê dương ao tư chỉ bài nè ao xong chỉ mà chẳng co là một ổn cái âm pi tất chất đó mà nút để ác vừa càng nghĩa đo cô đại bản cái âm pi tất chất việt thơ miên tu sinh vi sai mua cho bạc lo bàn tay cái nạp bạc kia đo tay tiết kia dây thà ao ta bom ổn rồi bạn nhận được nuông sai hà chết sai hà chết xin qua ta lừa bẹt đầu nè miên bẹt đầu ta mà giáng mình rụng quan tì có ta miên tu sinh vi sai tiết nát go da mẹ na bom ổn không có bằng sao nơi tôi sẽ nặng vì sai trơn nè là hồ tờ đó bố rốt ý giả ác lại tờ chìa bố rốt sân khúc nghiêm nhiên tôi sẽ nặng khúc nghiêm hay khám ai dưỡng kê tha cổ cầm nất hơi mưa nghe cầm nất tiệt cổ ấy cả đôi con cầm ai cổ cầm nất khám ai dưỡng cổ à cầm nất hơi mưa nghe cầm nất tiệt dưỡng hai mà sắp đâm bay bàn cầm nất con vậy ta sắp bàn si vậy anh nâng bằng hành vì ca mưa nghe cầm nất tiệt sốc khám ai sẽ bố bằng ổn khu bằng hiến tôi sẽ nặng vì chìa bánh tay ạc mình nhạc bài tôi sẽ nặng vì chìa mùi tế sốc mai chẳng bán nặng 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 tới nà tu sân nạ chìa phàn tì nguồn phá sạc ca mà phép rồi bằng mần nụ cho bầm nụ ăn miền tu sân nạ phong sốc khám ai tăng bị đám riêng riêng màu rô tà nhạc sân hà chết rô màn phong nơi rô nhạc đặc nguồn miền tắc chất sân hà chết hơi miền tu sân nạ tiết nhạc đặc nguồn chìa mần nụ sân hà chết lúc ra tại mần nụ nâng sân hà anh ớt chóp lô cà thoa tầm bầm bầy giang bần mần nụ khám ai giang tạch bầm phất của chóp xua chọn thứ ấy chọn thứ nhận đắc nón bật tê ơi là bay ở về bàn mua ông chọn bàn lối bàn cãi thì bằng bồn chọn bàn đã mua à chọn bàn mua cầm bàn này ngoạp kê ngoạp ai mình bàn tê hôm ai dương bằng bồn nó tăng bị đau mà riêng riêng mà cho nào hôm ai dương mình đau tới một lúa như ấy ta được ăn không nữa hê dương thưa cả nát cam mà ca này dụ kê thưa như chăng mà lông dương đâu chỉ mình xong anh nó sao ta ăn nhá nó mà lông tới ở ta càng nghe nó về tới một bê khóc cũng hai anh tôi có thể bực hai anh tôi có thể anh đang phong tập bản năng anh mến khai thì anh lòng một lòng một anh tế bên khai thường hãy hai anh tôi có thể bánh bê lại khai anh tôi có thể bán có thể tự mà ai dương ớt tế con nông trông mùi mùi bà cát máu tăng bị chậm nuôn khám ai ế sở rạc máu bay khi nế ta rương mốc hay mọt đừng mọn khám ai việc thương chăng mình tầm nông khá nhóm bà thiên việc thương chăng đặc nhóm việc ớt tầm nông tàn chất khá nhóm cả nạc ca mà ca này dụ đá khá nhóm cả nạc chân trai mùi đá thương chăng việc mình tầm nông cho mùi cho mùi cho mùi cho
a rương tôi tốt mà đất ở tới rương thông rọp rọp tới sai kế ta mốc hay mọt nó chẳng ban yuôn giờ đây bạn yuôn vì nhà hà nông á bà con cầm ma bị bà yuôn vì trong thơ tè mớ vì nơi sốc sốc á vì tầm lẹ chào mọn làm mấy thơ sẽ tè rom ta bầm phan bà ọt ta thơ ấy bà ọt vì tầm lẹ chào mọn vì mớ sẽ tè rom ba vì mớ khơi thà chả rắc bọc quân nâng chả lão kham hời thơ ba bà hai quần là bà quà là anh tích mần bàn ngọt bởi vì ao chôn vinh vì cao bà con bà ao chôn vinh cao ọt miên tầm mọn bàn tay bật khóc đòi á chai tà na ấy mùi à nâng bị đặt tôn là cầm bà đạ mong á nà bà mùi khai mà chân nằm át áo thơ ca nghe ấy tầng ọt co sang khuôn làng vinh mưa sạch tệ rò mà anh đọ chanh bị bà tớ ta khua các bà lại dàng mạch đa hình giấy tám bà ọt thơn chân á bố biến á bà mơ khơn thà chị át tạ chân đắc ca em bà nó đọ anh chanh là hốt mong bàn tay bà bị khóc đòi á chai tà na nà mùi đặt tôn là cầm bà mùi khai mà chân nằm xạ mưu vay bằng bắt thông những cái bằng phót cho nà bà dùn cứ mốc mọt nâng mong anh như dùng nâng mong anh không ai dương ọt thế ta bà anh hơi bà mấy cái đó à dạ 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 mấy cái đó anh thưa tòa chứ nè à lươi à lốt tành chân không ai dương tăng bị đau mau ta mốc hơi mọt nâng của ấy của anh thông hay anh nâng á khá nên là nạc của anh chương à ná thế anh nâng lô cà thoa tăng bấy nâng thà hế cái nhóm trong bàn lôi ấy buộc nhóm miền lôi chài ơi nhóm miền lá này nhóm miền tiền nơi nhóm trong bàn lôi em trong bàn lá này hãy anh dây đứng trong bàn ấy trong bàn ấy kia ta xa ta hãy trong bàn ấy đúng không anh không cầm bàn này anh không có chuột này ớt bàn tế à lô cà thoa nghĩa chóp tôi tầm nái phụ tử đọc ràng là biến chắc á nghĩa chóp mong mà nước sáng lô cà thoa bằng ôn mưa bị chỉ ngái đăng mong chóp bị lơ lán mắt đăng mong mà nông mình sáng lô cà thoa thôi bắt tại vì chóp má thơ xa manh sập bẹp và chia bó tất cả dương mưa bị chỉ ngái tất khơi mong anh ấy thơ đi anh ấy anh chị ấy anh chìm nông xa manh chắc ngài khơi anh chìm nông xa manh chắc anh ấy đúng không mơ tất khơi anh mong y bóng ôn à bằng riêng vô vô tờ nhóm còn tất khơi kết đó lôi bị cả bốc trong đăng thẳng anh đó máu nhóm con mơ khơi về rob lôi mắt anh nằm ngon anh bởi vì chi lán á bởi vì tâm tinh lán nhóm thả rom mà mùi nít bên tay nào hot bị lán sao hả vì chi tới anh khơi tới vì sẩn lăng lán chuẩn cá bên dây anh dễ bắn cả lăng tà lán về tâm tình mà nâng chân chọc anh nằm ngon ổn mà nâng lăng ngon ổn pra tu ra sa pra lôi pra lán với cái ta ớt chùm bẹ mong ổn ca nghĩa thơ phở phở mình nghe rõ thế nào mong ổn mình nghe rõ thế nút lăng lô cà thoa đó mình nút lăng lô cà thoa mong ổn thơ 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 bà miên kia thơ hái thòi đừng gô đam mẹ chắc mong ổn อายุจัดซับระแตรตาดักไดจ่าตามส่วนจะบาก็สมัยเคยท่ากาปีกวัดเนยจิโกมาไรเกเธอบาปนะจนเจ็ดชีวิตกวัดนักน้องจัดท่ากวัดนักบังกาตักไดมวยเอาไอ้กมาราก็มาไรจนเจ็ดชีวิตจมนอนกรอยรวนเนยมันเอาประบาดเลยกวัดอายุจัดซับก็เธอบานสำรัดกวัดดักไดจ่าทอกเต้ทอกเมาเนินตามส่วนจะบานักตอนสิกได้สมัยบกวัดปีอัตตะกาเตกาลไอ้ในยุรัฐมันไรกำปองแต่เนยน้องตำไหนงอบเปลี่ยมเฮ้ยยยยายดามียายอัดมีนานาเทินยุรันไตรได้มาวิ่งแต่เธอไอ้เกตเตอร์เธอไอ้เกนะเธอโจลโจลมันนึกชิเนียโลกทวนนะบังโอนไอ้วิ่งงวบเฮ้ยบังโอนไอ้มีนตำนายมีนตัวนาตีไอ้ตะเกดโดนตีนั่งงวบบักไตบักเทียนบักไก่ตะกันมังขมายจังบังโอนขมายเอาดังจังบ้านเบียร์เลียนั่งรอมันนึกชิเนียโลกทวนเหมือนงี้เต้เฮ้ยพวกเกมันได้ประโยชน์ประเจี๊ยบรถเอาโยนนำไปเชื่อเรือบ้านเนี่ยดังงอมจังเต้ดังไอ้นาตัวสับเปลี่ยจะทอดดอกยางไอ้นาในโดยโอนนั่งยัยมันนั่งจีสไอโดยอาโอนนั่งวิสัวไปเรื่องคันไตมันมาจากทลายไอ้กำสักหานั่งเชียงเกะเมอคันไตบางคนนั่งจีสไอ้กวาดประโยชน์ทอดดอกยางมันนั่งจีสไอโอนไหนรับบีปะทอดจนนั่นนะเขมียนนามวยตะออทอดอักษรเลยบางคนออดมองเอาแต่ปะทอดจนออดเมียนนาตะคันไตนามร้อยพี่ร้อยนาออดเมียนไอเมียนตะประหารหันจังคันนั่นตะทอดมาด่าปันตายได้ละอ่อนนู้ตาคังไอ้คังไอ้คังหนึ่งอำเภอกระยายแม่คังยิงเกมพอดมองเกมมาสำลักก้นเจ้าเยื่อให้บังการกรมเขตตะก้อตาสำลักก้นเจ้าเวียบินที่ยายแม่เธอจังกาเต้เธอจังเขาฉบับโอ้เป็นวิสลักก้นเจ้าบ่ยื่อเงินสู้รอฉบับอ่อนยื่อกระตับปีฉบับปีฉบับนั่งปานอาเพียรเบียกอการตะการเมียนหลังการเมียนหลังกาปีม้นเอาแต่เปเกสำลักยื่อต่อว่าตามพลอยตุจอกลางจอกลางตีบังพอดได้มาเชื่อใบบ่ยื่อเบียกซอยเป๊ะอาเพียรเบียกอการตะการลางการลางอะไรอ่อนเด้เวียสลับยื่อยื่อบังการกรมเขตตะกอลุกลอยโจกนั่งประเทศเวียสงัดงัดสลับเวียบินเธอจังเข้าสตาร์ฟจงเวียสลับยื่อจงเวียสลับยื่อเวียมีสู้รอฉบับได้เบื่อยื่อไล่จะสู้รอฉบับไอ้เน่เพียรเบียกรรมเลือประเทศยื่อการตะเชิญหลังเชิญหลังปีนาตะตัวข้อเตยยมเจียนยุคราชมันไตรแต่ท้ายบ้านประเทศบรอดประชาอาเธอตามก็ยมตะตัวข้อเตยเนื้อเลือดชาอันตรายเจียผอมเนื้อจมพุ่มมกประเทศบรอดผอมยมเนี่ยตะตัวข้อเตยเธอตามก็ยมกดกระดากดกระหอบปันตะกระดาเรื่องไอ้ถ้ากระดาหนึ่งอำเภอกระปัดทอดจนต่างหลายขมีนาตัดกันไรให้เนื้อตะคังเนื้อตะสอบโดยตะเคียนจังปันสัวตะสอบไอ้
Sọp ai? Bơ cầm sạc khá sọp dương mong. Sọp bơ lo mong, sọp bơ lo lưu mãn đấy cầm sạc khá. Bất thật chôn từng ơ nơi tập viên cầm lệ. Khăn đôi kia bàn tay khăn ai? Khăn tay đôi cầm sạc khá nế mẹ bà rà hòn. Mà nước bất thật chôn từng ơ sát tập viên cầm lệ. Sát tập nơi khăn nơi sọp nơi sạc lạ nhìn bánh xua ta sọp ai? Đôi dây mẹ có sọp bơ cơ. Dưỡng cái đôi kia nế bất thật chôn sát tập nơi cầm lệ từng ơ. Khăn miên bì nà mà nơi cầm lệ tê. Đôi bùi nơi thắng chê ná còn bán ấy bằng chê nhóm chê bàn. Nhóm ao chê kẻ tha nó bằng ôn. Mình khăn tê, mình khăn bằng bụng nó không có luôn. Viêm nà nà mình khăn. Bằng ôn sạch ta sẽ lấy nước đăng bạch thôi. Mình nơi thì nó mình khăn. Hơi miên bà giàu cháy bà can cam về thi mùi quán ao chê chê. Hay có tha mấy. Hay có thắng bằng ôn nói. Nhóm bà can cam về thi mùi ni máu đam bây cùng ai bằng ôn. Quay tu được tu, bào chan bào năng. Việc hạt trở nà mà chê nhóm tới bà can rô phò bà giàu chắc cái anh nói bác cao với thi mươi khoản tục ở kia chê mà bác chê mình khăn kìa thơ đi không biết anh nào mình khăn đấy cũng chuột bê cất mơ tay và thoát chân nó có sẵn trong à khăn rồi thái tha mình khăn anh nói tôi chết chân ấy tôi tiết nó bằng bổn sở rộp mà bình à rương ác là sao là thoa nơi nông chật cái lấy à sẽ vẹn nâng và thoát chân khám yên bình nà đạch đi bác nó sầm khăn thoáng tha việc khăn bình nà bác sà ma sầm bút đạch cái lấy à miên thoa khăn tay mà rơi phía rơi nâng nà bằng bổn bê đẹp bác sà ma sầm bút khai tài chế bác rà hòn nà khai tài chế bác sà ma sầm bút thái nà การเนื้อเจ็บบรมโพธิสัตว์การจับเจ็บเจ็บบรมโพธิสัตว์โง่แม่บันเกบันไอหมองบันนูบันสนาก็จะทลายซอทลายไอสมบ่าวแม่พระสมมาสมพุทธะกำจัดเกกำจัดไอเธอสตั๊กให้เราไปจังเขยบานไอบานโกซอลสนซ้ำเตยเจ็บพระสมมาสมพุทธะการไปเนื้อเจ็บบรมโพธิสัตว์บันเกบันไอสนซ้ำโกซอลดำไปคลายเตยเจ็บพระสมมาสมพุทธะยืนก็โดนขี้นะบนหนังบาปใจตนาหนะกำจัดอำเภอเคราะห์หนะกำอ้อยเป็นเงือบมกรุ่ยหนะจันบานเตอร์จะเพียชนะบานเตอร์จะมีไอ้นี่ดอกเวียจาวเตอร์ขนมสังกุมขมายเอากระตือรังบินอนาคตล้างขนมชนะนะบางคนแม่ดังยืมเธอล้อดังชนะอำเภอเพราะสายชนะฮะอนาคตล้างขนมชนะอำเภอเพราะคลังเชียงขนมชนะฮะโดยอันสไตน์ก่อนใหญ่ทำมาเจอันสไตน์ก่อนใหญ่ฮะปีพบโลกนี้มันแม่นตรายบานกับเต็กโดยปะปุ๊บมันดูหกเราตีปันตาตรายบานกับเต็กโดยโว้มันดูล้อชอมือเวียตากาปัตยมนุลอเถมิ้นกระตับมาเกิดขนมกาไวยำเปือกระบานกิหายมนุลอบ่าวิอัดบานบำเพ็ญตัวนาตีจำนุลอผองเรื่องไอ้หายมนุลอมนุขมาเยิ้งจับตกตะกรุนไอ้ลอรวดตะกิดจักมันสกุลขมาอำเปือกระริดดอกดาซับไงอาณาเธอลอรวมบานนี่นะขนมสัทธาบันมวยมวยสะเมื่อยังเธอลอรวมบานนี่เมื่อตันรุนเวียบสายเอบีซียัยจุยเจ็ดเจ็ดบัตลิงอาณาเธอลอมันบานเต้นในขนมวัดของไอ้เธอบานเต้เอาแต่ลอเทียดอาฮาลิงเราไว้บานเต้นกไลนาก็นกไลนาได้ฮัดไอ้บันเตยจริงจังทำมอกปีเยอะอนุกรัวเอาอำเภอเกาะจันทร์ไป